Kao khairung mung tongkha hangke bebak no khlai mano oba hanyo borok bai borok hamjang mung tongkha hangke bebak no sal ongui phaio oba hanyo khakwar khlaiui hamjang mung kotor khlaiui chubaikha Bharat Agartala-ni President Takhuk Orun thongro khlaijak paralysis manjak oba hanyo bo belai kheno sak chayangui tongkha sak hamya doctor naijaknani sak hamo thanani oba hanyo chubaikha YTF ni GS Suraj Deborma khakwar khlaiui nukhungo oba hanyo tofani wngui samung tangnai belai kheno khasijak oba hanyo hanjamung belai kheno kotor bini khao khakwar khlaiui chubaikha Motogonia Mara BC Kantomoni Kamio oba hanyo tom kok saka khnai di Didi Report sini hani dia takuk sama sing tabuk oro phaisok kaijak sini kaka orun belai kheno sini bagai active sini agini simpana sini bubagrani warrior ni samung tangai phainai sini kaka ani agraw tongonor joton nukja thangnai January 8 tarik ni sini bini sak hamyangai stroke ngai paralysis ni thangka totally bed rest hai ni manogono kabangma salya bolo sangbo bini bai wan suklai tong ang nia esune sano kaka phone khayo kaka ani omo khaing tong ang tong malia actually nia ang kaisa meeting o thangmani yaw ang bono kobraka ang kaka ang khana no phainani aro ang khana no phaiye nonang je mansak ani bisingte ang no chuba phaini ang bono tini kisisa ang bono mairum 50 kg tai kisa ang rangni mari bono chubai rpakya om hakin sangma chuba thai kalayo karon si kabangma warrior so bekha tongi botabo nogo klai tongbakya sak hamya sori hamya phiaba sang sini area wo sini kabangma warrior so sini bubagrani warrior so agi nini ani chini dofani bagai himi tongnai ro borona sangnani dorkar klayo tamni himba boro belaina sini bagai kaham wan sumung sumagi furungi pakya bongni bisingte sing kabangma sini political life di promote house sing kabangma srengka phiaba singtinom hai leader kharoksa sini Bharat Agartala block ni vice president sini borong gunang kaka botini sak hamyangma bai bakhamuchung tongaibo angkroma yangai tongkha abon banyang koinai sini joto Bharat Agartala sini leader singai ro sini joto dofana hamjanai ro sini dofani bai kok sai tongai ro norok je mansak sini phaidi sini prakani bagani singjotono palbak sake jotono yabini baksa selene je mansak nini sakbai thani no chubanan bayang koijau ei sulu Agartala ni simiya sini Tripura hasini ko amon koinai phaidi sing kabang ma sini mahai warrior so sini borok ro sakhamya klai tongo borna sama chubanai tanghindi sini bobagra singna phangmani thanchani bisingtei salsa sing klai nai hinai omo bakaisa thanchani marino hamjangmani marino sing political life career khaimani yagulo sing political sini khailap kare sini halok hamjak laimani halok abga thiasam ni bagai sing kabangma party khaiman kasa kufur kormo kakhang jesman khaiman khiaba hamjangmani bekhabai hamjagai sini halok momani a halok ngatai thiple amang bayang no koine numjong phaidi jotono basai phaidi sini kakana je sukthai sing machuba lainai biskang ma ko lainai karon jora jora bo dukhu nangna haima tong tangai kabangma ekdin salsawo bo nang bayang bai palbaksake himi tongma jarawo tini himi mayangi tongka basai miyangi tongka aboni bagoino base khamnai base khamya singamunai lab kre phiaba kathang tongsak jorotile hake khiklai sangai tongma lai hana wansugo ambayang koine joto lukurona phaidi sing palbaksaka machuba lane